Cari uda. Cari acok. Iya. Siap, siap. Usah dipakai ambo si Rahman. Ambo rabuik anak urang Cino. Panjak sajo Siti Rohana. Ambo rabuik anak urang Cino. Panjak sajo Siti Rohana. Eh. Oke, Bang. Ama, ama, ama. Jadi pihak kabel ajo. Yo, bana lesek ajo, bana. Hah? Siapa pihak kabel ajo? Awak geser saketek. Geser saketek. Ah, jadi masuk TV lah, Pak Jo. Masuk TV. Onde, Mak. Oh, kan. Awas ajo ka tangah ajo saketek. Ka muko ajo saketek. Tolong ya, ya. Onde, Mak. Takicuah ajo. Awak di sangko Cino. Sia bana ante cari. Ante cari anak ante, Bang. Sia Bang. Lagi dengan nona manis, sia pun mau. Mulia. Siap. Bisa dipakai apa sih? Apa kamu? Bisuak jan dibawa jo urang nak. Lasak, jan dipijak kabel, dipijak jo kabel. Ndak, tadi tu. Ah, entah. Awak kan nyampo supaya balik ajo tu. Ajo ka manyampo tamu undangan nomor tigo. Iyo. Selamat datang buat undangan kami yang boleh hadir. Iya, lah, iyo, sih. Iyo. Sopan ajo, Bo. Iyo, nah, bisuak undang baliak sanak, yo. Bisuak undang baliak Nirwana, undang lo ajo. Iyo. Kok ndak ado ajo di Nirwana, sambiak Nirwana. Harus ado ajo. Harus ado ajo, ya. Model tu lah, ya. Iyo, harus ado ajo. Harus ado ajo, ya. Kota, jadi nanti musik kita. Ayo. Selamat datang buat undangan kami yang boleh hadir, ya. Iyo. Selamat menikmatan. Menikmati. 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 Oh, menikmati hidangan yang telah disediakan oleh anak dari rumah pulai. Tuan rumah. Urang duku, eh. Urang duku, eh. Iyo. Hah? Ngamek-ngamek ko dulu. Tapi jaraknyo jauah banget. Jauah banget jarak. Biasonyo kalau cewek so caca tu, iyo, cari sinyal. Kalau sinyalnyo model ko, dakek saketek. Ah, iyo, kalau sinyal angin, manjarak saketek. Oh, berarti sinyalnyo kena angin. Oh, iyo, iyo. Agak payah. Iyo, agak lelet jaringan. Iyo. Walaupun hujan, kita tetap hangat, ya. Iya. Onde ma. Ajo nio babini. Nio babini nyo, Mak. Ado manimo minantu siko, Mak. Ajo ko freelance. Hah? Tapi jan kecek-kecek ka urang rumah ajo. Indak. Urang rumah ajo kapatang lah nan di urang, Mak. Onde ma. Ah, apo sayang? Onde ma. Eh, kapatang ajo duit samo macam lah pacik-pacik. Ko caliak ka balakang, Mak. Hah? Patang duit ka pacik-pacik. Ante, ante. Patang kan ado urang rumah ajo. Oh, iya. Ini urang rumah sia? Ini urang rumah urang. Harimau. Iyo. Bajo. Onde. Tunjuak ajo di biliknyo, adiak awak disangko negro. Bisa, mampu aja tu. Wuh, teman, kita lanjutkan dulu. Kita spesial. Buliah serasi. Buliah serasi nak, nak daro je. Main lah. Main je, main lah. Ikut je. Wuh. Ladies and gentlemen, selamat siang bersama. Wuh. Kita hadirkan dulu buat semua undangan yang sudah hadir. Selamat datang buat anak daro jo marapulai. Nan surang kami, nan surang tu mati. Kita hadirkan dulu. Come on. Spesial buat anak daro jo marapulai. Siap, sama siap. Buat undangan yang sudah hadir, tentunya selamat datang dan selamat menikmati juga bersama hidangan yang telah disediakan.